全人権全人権全人権貧困層の疾病と呼ばれる中南米特有の寄生虫症シャーガス病。その感染は主にわらぶき屋根や土壁に生息するサシガメによって媒介され、そうした家屋に住む貧しい人々が犠牲になっています。シャーガス病はサシガメが吸血中に排便する糞に含まれる原虫トリパノソーマが粘膜や傷口から体内に侵入し感染します。急性期には治療法がありますが、感染者の多くは無症状のまま慢性期に移行し、10年から20年かけて心臓疾患などを引き起こし死に至る例も多く、残念ながら慢性期に入った患者を完治させる治療法は確立されていません。シャーガス病は広く中南米に分布し、総感染者数は770万人以上、全人口の 5.4% にも上ると推定され、毎年およそ4万1200人が新たに感染し、1万2500人が死亡している深刻な病気です。しかし、この貧困層の疾病は感染を防ぐことができるのです。自らを変えていく力を持てるならば。シャーガス病の媒介虫サシガメは中米では主に外来種であるロドニウス・プロリクサス RP と在来種であるトリアトーマ・ディミディアータ TD の2種類が存在します。 RP はわらぶき屋根などを好み、屋内だけに生息、感染力は強いものの殺虫剤散布で消滅可能です。 TD は土壁の割れ目などを好み、屋内外に生息し、殺虫剤を散布しても再び住み着く可能性があります。シャーガス病はサシガメに対する殺虫剤散布、住宅と生活の改善で予防可能となるのです。中米7カ国と反米州保健機関パホは1997年中米シャーガス病対策イニシアティブイプカを発足。2010年までに中米におけるシャーガス病の感染中断を達成するという目標を掲げました。When you look at the problem of Chagas in Central America, it becomes the problem of the isthmus. It's not a matter of one country or the other. It's how each country grows together based on the experience of the other and how this can be capitalized in order to maintain the measures that are in place now. JICA も2000年のガテマラを手始めに各国でシャーガス病対策プロジェクトを展開。イプカの枠組みに沿ったプロジェクト計画を策定し、中央から現場までの各層に専門家隊員を派遣しました。Con JICA ha sido todo un ordenamiento y como mencionaba Elisa, hubo mucho apoyo para capacitar a nivel de los departamentos, porque los voluntarios están siempre en los departamentos. Y entonces, la transferencia de tecnología, de poder utilizar mejor los equipos, de poder llegar entonces a desarrollar un sistema de información. 中央のプログラムトップから県のトップ、技官、市、保健所の人たち、医師、そして住民保健ボランティアまで JICA は現場の人々とコミュニケーションをとり、上から見たらどうなのか、下から見たらどうなるのか、実際にどんな問題があるのか、どうしたら活動をよりうまく展開できるのか、議論を重ねて活動していきました。Y yo creo que la forma más eficiente es acompañar en todas las actividades que se hagan. O sea, aquí está el programa, aquí está el proyecto, y eso se mantuvo a través del tiempo, no al revés. El programa no trabajaba para el proyecto, sino que el proyecto igual acompañaba, igual que nosotros, todas las actividades que se hacían.
シャーガス病との戦いはまずサシガメの生息率と住民の感染率の調査から始まりました。その結果に基づき殺虫剤散布計画の立案と実施を行うアタックフェーズを展開する。その効果的な実施のために必要だったのは、中米にはなかなか根付いていなかった文書化の習慣でした。根拠に基づいた意思決定とかよく言われるんですけど、情報管理というか、やってきたことを数値で記録し残す、また分析するっていう作業を一緒に現地の人たちとやってきましたね。実際のデータの数値を見た上で、ある数値より大きいか小さいかで行動を決める。例えば集落の中で 20% 以上の家屋にサシガメがいる場合とそれ以下の場合、これらの情報の分析によってリスクを特定し、殺虫剤散布、治療、啓発活動をどこにどれだけ行うのか、限られた予算と人員を有効に活用できるよう優先順位を決めていく。El sistema de información se mejoró increíblemente. Ya no solamente reporta información de vigilancia entomológica y control el personal de vectores, sino que el sistema en línea, sentado desde mi oficina, yo me doy cuenta que está haciendo cualquier municipio a nivel nacional. 文書化の能力開発は調査結果のデータ記入、プレゼンテーションの方法から年間目標の作成、国としてのシャーガス病対策の規範を作れるまでに至りました。数値を用いて意思決定をしていく、そうすることで予算の取り方も安定してくるし、やりくりも、もっと、見通しが良くなってくると。Algo muy importante y que no lo logran todos los programas es que los gobiernos municipales incluyan dentro de su planificación actividades de apoyo para Chagas. Era eso, un apoyo y una convivencia, y eso facilita mucho entonces el trabajo y le da mucho más fuerza y lo hace más efectivo. Hay agencias que dan recursos y hasta luego, y entonces ya ellos se sienten contentos porque dieron, pero si no hay una buena organización. プロジェクトマネージャーの業務の8割はコミュニケーション。JICA は常に一緒にいました。そして現場の人々と共に汗をかく仲間意識、信頼関係の上で働きました。相手のことを知ろう、そばにいたい、それを思い続けることってとっても大事だったなって。自分たちが伝えたいことを伝えるより前に相手に関心を持つ、じゃないと帰ってこない。Communication, coordination, and that possibility of having that in continuous exchange, because there's presence at all levels, facilitated enormously, and guaranteed also that it could run smoothly and achieve the results that were required and expected with very, very high results. こうしてプロジェクトの第一段階は大きな成果を上げ、4つの国でRP 種によるシャーガス病感染中断の認定、RP 種の消滅の認定にまで行き着きました。アタックフェーズ活動のポイント。1、複層展開、上から下まで。中央に政策があっても県や市、住民活動の受け皿、人を動かすマネージメントがなくては現場活動が進まない。2、文書化の習慣、情報分析からリスク特定へ。記録をしっかりつけていく。情報と経験は共有しなければならない。3、共に過ごす。アコンパニャール。共に汗をかき、共感できる仲間として働くことが大きな達成につながる。一度いなくなってもサシガメはまたやってくる。それがシャーガス病対策の第2段階、メンテナンスフェーズの課題となる。
Bien, lo importante, el mensaje hacia la población es que son parte de la solución y que sin ellos no es fácil hacer el control del vector y así evitar problemas de salud a nuestra población. メンテナンスフェーズの活動の要となるのは住民参加型の監視システムの構築です。この監視システムは中央の描くプログラムデザインのもと、県、市、コミュニティが密接に連携して働くことで機能します。市レベルではまず保健プロモーターや保健ボランティアが個別訪問や集いの場でサシガメの捕獲や急性患者の発見を促し、またサシガメの再侵入を防ぐため住宅を改善したり衛生的な生活を心がけるように働きかけていきます。Para la prevención es muy importante tanto el personal voluntario como la persona de la comunidad, más que todo en la capacitación y en el conocimiento que se le da a las personas de las comunidades. 家々でサシガメの生息場所は違う。その正確な居場所を教えられる人々を育てるのが大切なのです。対策班がコミュニティを訪問して集めたデータ、集落の地形、家の様子、集まり方、家族、夫婦の関係などの記録の蓄積からもサシガメの分布と感染のパターンを読み取ることができる。Siempre nosotros cambiamos las camas de un lado a otro para que no estén en un solo lado las camas. Siempre nosotros por vez acá, por vez acá, y no las mantenemos en un solo lado las camas. Siempre nosotros las cambiamos. Sí, todo eso, porque o sea, yo tengo la costumbre de que yo limpeo los cuadros y siempre tengo esa costumbre de limpiar, quitar y limpiar donde está cada objeto. ¿Escalofrío? 彼女たち保健ボランティアは月に一度片道3時間も4時間も歩いて保健ボランティア会議にやってくる。コミュニティと保健センターをつなぐために全くの無報酬で。La mayoría de la comunidad están conscientes. Otros no quieren aceptar, dicen que porque tal vez tenemos un pago nosotros y uno sabe que no es así, pero nosotros siempre colaboramos, aunque hacer los rechace, pero nosotros siempre tenemos que hablarles. Sí, uno se siente muy alegre, orgulloso de servir a la comunidad, porque es un beneficio para la comunidad, ¿verdad? Y no importa de que no le agradezcan, lo que importa, ¿verdad?, es el beneficio que nos presta la comunidad y sabemos que la bendición viene de Dios. 保健ボランティア会議は他の地域でもこの活動で頑張っている人がいることを知るモチベーションアップの場であり学びの場でもあった。成長できる場、学べる場を作ってそれを共有していくっていうことが大事だったと思います。もう失敗することを発表することが共有することが大事だ。そしてそれを受け入れられる、それが学びにつながるっていう、文化を共有することができるようになってきてから議論のレベルがぐっと上がりましたね。メンテナンスフェーズには住民が捕獲したサシガメや発見した患者の保健センターへの届け出の習慣化、その情報を受けた行政からの対応の継続というフォローアップが重要になってくる。Pienso que el ejemplo para decirles a ustedes que iniciamos el 2007 con 3 comunidades, 8 comunidades. Ahora tenemos más de 300 comunidades participando activamente, llevando chinches a la vigilancia entomológica comunitaria. Y lo importante que para darle sostenibilidad es la respuesta como sistema le damos a esta notificación. Si me llevan la chinche a mí, tengo que llevarle una respuesta a esa notificación, una respuesta educativa, una respuesta de rociado para controlar el vector. Entonces eso nos da como una garantía de irle dando sostenibilidad a lo que es la vigilancia entomológica y de esa forma se motiva a las diferentes comunidades a participar en lo que es la vigilancia. 活動に関する意見がまとまらず行き詰まってしまう時も
思わぬところから突破口が開けてくる。答えを持ってるんですよね、皆さん、現場の人たちは。我々がどうこう言うよりも持ってるんです、現場の人たちの方が。例えば殺虫剤散布員はどこまでなら報酬なしで活動できるのかという議論になった時、やはり外部の人間には見当がつかない。しかし住民に聞けばアイデアが出てくる。例えば自分の村、自分の家族親戚の家の散布なら無料でいいというような具体的な解決策を持ってくるのです。何をやるかを決めておけば、どうやるかはもうお任せしていいんじゃないかと。So we learn and know how to adapt our programs to their own community and have a better response. That's what's changing right now. En primer lugar, antes el programa las decisiones eran tomadas a nivel del programa, a nivel central. Entonces, ahora el programa ha cambiado mucho en el sentido de que se ha convertido en un programa diseñador de estrategias y que puede hacer las evaluaciones. En este momento, las personas que están en los departamentos están en la capacidad de ellos poder decidir qué tipo de actividades están pendientes que podamos hacer. 次第に住民が自分たちで計画し、下のレベルから実践できるという変化が生まれてきている。地元にすでにある素材を補修材の代わりとして使う。住民自らが働いて、その村にあるどの素材が一番適しているか試しながら。Remember, when you have a change that starts as a direction, people don't follow it, or maybe they act just that moment, and later on they forget and start doing the same thing they were used to doing. But when you involve people in the process of changing, people take it, it's not by heart but by mind, and that's the way they can maintain sustainability in the actions for Chagas or for any other health problem. 住民の意識、姿勢が変わっていく。土壁の補修、差し亀のいない整頓された家を目指す意識が高まり、動物を家に入れない、鶏小屋を作り変えるなど、生活スタイル改善の重要性が理解されてきている。Esta que tenemos acá es la ninfa 1, primera ninfa de chinche, muy pequeñita. La gente muchas veces en nuestras comunidades la confunde con telepate o chinche de cama, que es una especie muy diferente a Triatoma dimidiata. Entonces, ella prácticamente, primera ninfa, huevo primero, luego la primera ninfa y pasa sobre otras 4 ninfas más, muda, sin alas, hasta que llega a ser, por ejemplo, en el caso de esta ya una chinche con alas o chinche adulta. 動物の住処にも差し亀は生息する。だから家畜を家の中に入れてはいけない。いかに現地の人々に興味と関心を持ってもらうために工夫を凝らすか。T シャツやパズル、塗り絵などのグッズ開発、シャーガス劇など子どもたちの啓発への粘り強いアプローチを展開した。チンチェピクーダってこの虫のことをスペイン語で言ってるんですね。Donde están las chinches picudas? でこれを聞くと着て歩くとみんなそのバスとか乗ってるのを見ると読むんですよ、みんなこれで自然とこう啓発の活動に。こちらの方は文字がいっぱいあるとどうしてもそれを読まない見ないっていう傾向があるらしいので、できるだけ図でグラフで絵で写真で伝えられるようなものを作ろうと思っています。エルサルバドルでは保健省と教育省が連携し、小学校6年生の教科書にもシャーガス病のテーマが掲載された。Bueno, lo hacemos acá en la escuela a través de las charlas, con ellos en la asignatura de ciencia que allí aparece el tema de lo que es la chinche chagas, asimismo con las charlas que damos nosotros a los padres de familia. Cuando ellos logran ese conocimiento acá en la escuela,
lo llevan a su casa, lo comparten con sus padres, con sus amigos, con el vecino, con la gente que tal vez ya no tiene la oportunidad de estar acá recibiendo esa charla en la escuela, lo van a compartir y luego lo ponen en práctica ellos en sus casas. ¿Para qué? Para combatir la enfermedad del Chagas. En la atención, más énfasis en una atención en función a la enfermedad, ya que la mayoría de las personas, por ser una enfermedad a largo plazo o de mucho espacio de tiempo en la identificación, desconoce este tipo de información. Por lo tanto, se nos están muriendo muchas personas de ataque del corazón, pero al hacer los análisis estamos descubriendo que ese es un problema del mal de Chagas. Necesitamos llevar más información, mayor interés en el programa Chagas también a las mismas comunidades. メンテナンスフェーズ活動のポイント。住民参加型監視システムの構築。1、住民を巻き込む。活動を自分自身の問題であると位置づける意識が住民のモチベーションとなる。2、フォローアップ。住民からの届け出には必ず対応する。活動の持続性を保つために。3、住民から学ぶ。知恵を持って生活している住民から出たアイデアを最大限に生かす。4、自主性を育てる。自分たちで活動を計画し実践できるように人々の能力を強化する。5、学校での啓発活動。子どもたちから大人たちへ、そして周りの人々へ、身を守る知恵を集落に広げてゆく。差し亀が完全にいなくなることはない。感染患者はまだいる。母子感染の問題もある。シャーガス病対策に終わりはないのです。情報っていうのは自分で持っていてもしょうがないので、人に伝えることが大事だと思っています。If you has the opportunity to tell what things are you doing good, what things have you gone bad in your countries, could help some other to start not from zero, but start from a little bit other point and start changing things. That's why it's good to be in or to know some other experience, so you could adapt it to your own and you have a better change. 数値データだけでなく経験を文書化する。そこから教訓を抽出する。いろんな経験やった中でこれは絶対やるべき、これはやってはいけないっていうチェックリストっていうんですかね、そういうふうな活動を抽出することで、本当にシンプルな構造を頭の中で持つことができ、やってる自分が整理できるっていうのと、あと出来上がったものを他の人と共有することで、またその人たちもそれじゃ最低限これだけやればいいんじゃないのっていうような形で、すごくやっぱりいい訓練で、それは現地の人たちにとっても。これまでのシャーガス病対策が特別な活動であるならば、これからは本当に日々のルーティンの当たり前の活動としてこなしていかなければならない。現場をよく把握し、常に新しい方法を見つけながら。El mensaje sencillo es: Chagas es fácil de controlar, pero tiene que comenzar con uno mismo, un cambio de actitud. So it's right now is the point where everyone has to start working as a team and also try to maintain actions with sustainability. So that's what is the process of development. でも本当に現場で必要なのは、建設的に批判してくれる人なんです。みんなで答えを探す、その時に一番見合ったやり方を探す、それを試してみる、失敗からお互い学び合う、これができれば、少々の問題は乗り越えられるんじゃないかなと思います。一つ一つの瞬間、一つ一つの出会いとか、一人の人が発した言葉とか全部大切ですから、忘れないで取り込んでいってほしいなと。
住民も行政官も自分たちがシャーガス病の感染を防ぐことができるなど考えてもいなかった。プロジェクトを通して人、物、金、情報、マネージメント、サービスのすべてが連動し、保健システムが有効に機能し始めた。El cambio lógicamente fue como a través de la primera fase trajo la promoción, la participación intersectorial. Ahí van incluidas las ONG, las alcaldías y todo lo que es la comunidad organizada, ¿verdad? Los centros escolares. De manera que actualmente así se está trabajando con toda la parte de la organización comunitaria. La verdad que yo he aprendido bastante. Aprendí a ser un buen administrador, a valorar el fondo externo y tratar de darle el uso que correspondía. このプロジェクトの教訓はきっと他の疾病対策にも当てはまる。他の国でも保健システムを強化する支えにきっとなる。Eso trae beneficios para otras cosas. Si la vivienda no tiene condiciones para el vector de Chagas, es una vivienda que es más digna y tiene mejor calidad y entonces previene otros problemas de salud física y de salud mental. Cuando uno logra que la persona se apropie de su propia seguridad en salud, entonces creemos que hemos logrado los objetivos de las actividades de autosalud que nos favorecen en el 100% no solo para Chagas, sino que para otras enfermedades. We need to be able to establish what is the situation, what can be done, what can be expected in reality, and what needs to be additionally addressed. That has been part of the lessons learned, and it is something that is applied not only to Chagas, that can be applied to all the different areas of technical cooperation between agencies. One that we have convinced of our relation with JICA has been successful, and it is to be shared. Bueno, lo más importante es que no nos demos por vencidos, que no paremos ante la enfermedad, que sigamos combatiéndola y que sobre todo eduquemos a las futuras generaciones para que esta enfermedad no les afecte a ningún niño. 長期的な成長という視点を持ち、国際的な連携に取り組み、現場の人たちが育つ機会を保っていけるならば、救われるはずの人を一人でも多く救うことがきっとできる。Sin chinches, no hay Chagas. Sin chinches, no hay Chagas. Sin chinches, no hay Chagas. No chinches, no Chagas. No chinches, no Chagas. Sin chinches, no hay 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 Chagas. ¡Burrando, burrando! 人を変える、行動を変える、それがシャーガス病による不幸を減らす、未来の子どもたちの笑顔を守るために。